Góðan daginn. Núna fyrir skólinn alveg að byrja og þess vegna er gott að vita hvað maður á að pakka í næsti. Svo í dag ætla ég að kenna ykkur hvernig maður á að pakka næsti fyrir krakkana sína. Það er hægt að gera það á alls konar hætti en það sem er mikilvægast er að hafa eitthvað sem er sætt eins og ávexti og eitthvað sem er hollt eins og grænmeti og eitthvað til að drekka eins og einhver safi. Þið getið treyst þessum ráðum út af því að ég er professional foreldri. Í dag mun ég sýna ykkur 3 ólík nestisbox fyrir svona nokkra ólíka aldra, svo að núna skulum við byrja. Fyrsta nestisboxið er hérna, fyrir svona 1. til 4. bekk. Í því er heilsusafi, eplabitar og rúsínur. Krakkarnir elska rúsínur og eplin eru bæði holl og góð. Og svo er heilsusafi auðvitað besti safinn. Það getur samt orðið smá erfitt að pakka eplunum svo þau fá öll pláss. En annars er þetta bara mjög gott. Þetta er líka mjög auðvelt að búa til. Maður þarf í rauninni bara að skera eplin og svo kostar þetta ekki mjög mikið. Þess vegna er þetta besta valið fyrir 1. til 4. bekk. Það er mikilvægt að muna að setja eplin í poka svo að þau geymist betur. Næst kemur næsta nesti og það er þetta hér. Þetta nesti er ætlað fyrir svona 5. til 8. bekk og í því er gúrka, hleðsla og brauðsneið með skinku og osti. Brauðsneiðin virkar sérstaklega vel ef það ert með samlokugrill í skólanum. Hér fáið þið að sjá hvernig maður býr til samlokuna. Það er ekki það flókið, maður þarf bara að taka skinku og ost og skera hana í tvennt og svo á maður að setja það á ákotnarann. Brauðið geymist líka betur í poka. Ég hef verið að nota þetta kombo í nokkur ár núna og ég verð að segja að þetta er bara mjög gott, sérstaklega að maður er svona íþróttamaður eins og ég, samt alls ekki að taka þetta í 9. bekk því þá mun fólk gera grína þér fyrir að taka næstu þá í skólanum. Og sem bónus þá vilja unglingarnir oftast bara fá 1000 kall í næsti, svo þau geta farið í bónus eða krónuna og keypt sér eitthvað óvalt. Svo ef maður er latur en líka hugsa náttúruna, þá er hægt að gefa börnunum einhvern afgang. Þá er maður ekki alltaf að kaupa eitthvað nýtt og það getur alveg verið nokkuð gott. Síðast en ekki síst er þetta hér stóra nestisbox. Í því höfum við hringbrauð, íseiskir og skeið, korni, heilsusafa og 2 gúrkur. Þetta hér næsti er aðalega fyrir þegar maður er að fara einhverjar ferðir, kannski í skólanum og út í að það er mikið næring í þessu, krakkinn kannski orðinn eitthvað pirraður og svo borðar hann og þá er hann aftur glaður. Svo er líka hægt að nota þetta ef að krakkinn er offitusjúklingur. Hérna eru öll nestin og til að dæma hversu góð þau eru þá ætla ég að fá mömmu mína sem er professional mamma til að dæma þau frá 1 upp í 10 hversu gott þau væri fyrir nesti. Ok mamma? Jú. Núna ætla þú að reyta nestin. Ég ætla að gefa það einhvern. Það fyrsta. Spennandi. Fyrst er það umbúðirnar, það eru greinilega vel nýttar, það er svona búið að nota það vel, ég er ánægð með það, maður sé ekki alltaf að kaupa allt nýtt dót. Smá vesen að opna það, en það gengur samt að því ég er mamma. Hér kemur Flóridanna safi, heilsusafi, besti safinn, samkvæmt ykkur, rúsínupakki, klassíker, virkar alltaf, og 3 eplabitar. Þetta er bara alveg fullkomið. Þetta er svona frá 1. til 4. bekk. Já. Næstu fyrir. Sko, ég myndi segja að þetta fengi svona 7,5 í einhvern, sem er býsna hátt. Það er út af því að það er mjög erfitt að loka sig aftur og eplin verða pínu brún þegar maður er búinn að skera þau. Hérna kemur næsta. Þetta er næsti sem ég fæ alltaf. Ok, spennandi. Þetta er mjög þungt. Ég get samt haldið á því. Nei, klassíker. Hleðsla, íþróttadrykkur, það er frábært fyrir þá sem eru að vaxa mikið og hreyfa sig mikið. Og hér er gúrka. Gúrka er á okkar heimili afskaplega mikilvæg fæða. Þó hún sé ekki innihaldsrík, þá er hún mjög mikilvæg og borðast alltaf vel. Og svo er það samloka með skinku og osti og það mikilvægasta við þessa samloku er hvort hún sé með smjör eða ekki. Ég ætla að kíkja. Hér er ekkert smjör sem þýðir að þetta er fullkomin samloka. Þetta unglinganesti fær einkunnina 9. Já. Það er nú bara nokkuð góð einkunn. En núna ætla ég að setja þetta nesti inn í ísskápinn svo Marius vinur minn getur fengið sér það á morgun. Ég borðaði nestið mitt svo ég ætla bara að sýna þér vídeó
af því sem er. Þetta er risabox. Það opnast vel. Í því eru hringbrauð eða eitthvað á milli. Maður ræður bara. Skyr er geggjað, ótrúlega hollt. Korn stórt, mjög gott. Og heilsusafi og gúrka. 2 gúrkur, mínigúrkur. Þetta hér er svona næsti fyrir útilegur eða þegar maður fer í einhverja skólaferð. Já, eða frjálsíþróttamót. Eða svona, já. Herru, þetta er rosalega gott og mjög flott box, það er alveg glansandi hreint fínt. Þannig að þetta næsti fær 9,5. Takk fyrir að horfa á vídeóið mitt. Vonandi að horfa á part 2 þar sem ég kenni ykkur hvernig maður pakkar töskur. En ég náði ekki að setja rosa mikla vinnu í þetta vídeo út af því að ég er búinn að vera upptekinn, þú veist ég var í útlöndum og ég er búinn að vera að keppa og svona. En ég get vonandi eftir þetta farið aftur í að gera 1 vídeó í viku allavega. Bless, bless. Halló, ég heiti Marius og ég ætla að fá mér næstið sem Matti leyfði mér að fá í gær. Hvar er næstið? Nei. Ég verð að finna næstið. Kannski er það hérna úti einhvers staðar. Það getur ekki að það fari langt. Þannig er það. Þannig er næstið mitt. Jæja, ég ætla að fara að ná í það. Hvað er hérna?